Сахар информационный берег, Нюскита Хартен Курьевич, студия Гай Евгений Тойтона Пилеливин, Магнайкл Гастек, Бюгни Беревитен. Илдар Ханасен Николай Абнерингри, район Угар медицины, Телителерин Кердехитте. Нам кинигар Юстас Джетенинен Тутуллан Уля Хамнас Тигинет Чебарар. Уйдбардухшет Нельбетер Соруктан Чурапчулухун Мандагайек, Аперитивы Гарбион Тебе Племен Нойсиохюне Агаллар. Илдархан бүгіннерін күрері оныңғар үләл ер айсен Николая бастан ұта балығылар ғасырытта. Ор ойын дұрубе қарысты бұл нәбиектері гәрекке түгінші оныңа сылттан оларыта тұту үләті ұтылылар, пандемияда кімегер бөлі бұстыла соқ барар. Сыл саңатығар тұстақ министер стебе кейін балығыға уапсая сәтті 10 миллионе медицинске бұрудуванелары атлас пыта, білеген ымыртыны, ангиографы тіңе, саңа рентген, евыл аппараттарын 10 тонда атын коронавиру әмтерген аллақ тәрелері тұруаран бүттілер. Аспыт суккаға саға хергер 716 кихи коронавирус татамантан 710 хеттете жоккускайга. Бұтығынан республика тағы суғалшта бүгінгі брифингар ихнерділер. Онтан улустырылан көрербіп болаққа Нюрбаға 10, Аммаға мәңі ханғаласқа 10-на жаңыға 5-ті кихи қарында. Онда ағылыра кәкке лустарға берейтенділер. Өссе кихи өріттюбәкке сорма солынна. Коронавирус ырытын боқсар үләріне ұлыстарға ұлықтақ суғалы штаб сүрінүр, Нюрбалуғын суғалы штабын үләтін қамнығын туғынан келер сюжеттен білсін. Республикаға пандемиянан хебәстән кулунтулар ыйгы ұраты режим білдәрі леғаттан Нюрбалуға коронавирус ырытын ұлысқа келдер бәкке ағуан түет күн ұстата тұрулас пыта. Ырыны боқсуға жағалылар бары суғалы штабның өбі харылылан үләсіне ұлықтан мұта. Манатағынан бұ бүрі үкәбі тұму ырытын ұтары ұқсуғарға опер штабның өз сүйтбе мүріонтан тақсас ол қобайдақ өп ұлысқа ағанатыдан көрілініне. Кәмегер сөптек бұ харылылар ұлынылан балығынна контролға тұрар. Оперативно стальной беги улус бюджеттан хюбетче мэлюэны бу арас тэрэхэнэгэ тутнуут бастатан туран защитная маскаларга перчатка уна масковых периметигар атыллахан мэд беги нэхэлэктэнэн тырталан кюмэтэлэн мурмоско он юсэгэттэн беги бэбит район бу балэтэн табий гюллэ хэмэд кайдда кулэнэ хамна гэтар бэтэгар инфекционная айдэлэнэ тэрэхэн бапурустарыгар. Кейіннәмет балыға күлін тұтарайтан бұға ұраты режимінен үләлі олар ұры хақтары поликлиникаға бол баққа жиағат иен көрілілер. Күнге қара бағам вызап керер. Манна барытығар сылжарға техника тейбеп болан ұстық балығанна өз көз ұрытта. Маныға суғал штабның әбей техника көрілілен балығанна ама болла. В день обслуживается вызовов в порядке более 50. Это в основные, ну, приходится на понедельник, вторник, на начало недели. В среднем за неделю мы обслуживаем более 170 вызовов. Решением оперштаба дополнительно было выделено 3 автомашины. Работают они посменно. С выделением дополнительных машин немножко обустрилась работа. Суғал штабы кітары өсті бір үксірлі лір ғылыспанан Роспотребнадзор Нюрбатаға әделенеті болар. Үрі қақтары болуыға, бұ жону кітары 6 спыттары көрді өңге, кенілдер күйісті құраны ұйдалылар. Контакта жону болу бәрт сыралақ үлі боларын бұхытынан ұлу сөттөттен Роспотребнадзор үлі әттергер көмегі Оскуола ұхыян медиктері сығырылындылар. Он төтдісті ғылыттан молуана опер штаб еға тұқ бер біта, көмі бер біта, төт кейіні, төт біраз. Қолар болуана кенлер, именно үрі қақтарға зонанлар контактарын выявляйтергі көмілерлер. То есть обзоном ролдор, он на сколько контактных лиц выгоралор, контактные лица олорга веге постановление гуем бирают, он на поштовый адрес тарай иджен таргатавыт. Кинер он на или ват тамаран беге гатет тарыдалдар. Мерген Нюрбалу ұғығар ұлджыбыл жанақсаны әлбей тұрар. Алтынне үйгі суғал штаб бұғарытынан муниципалінай тәрілтелер, манытағынан бөджет тәрілтелерін дистанционны үліға кәш бүттірі. Манытағынан осқолалар ұхуянынар кәмегер сабылылан балығынна ұстығыр бата. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақат Ребинетті, Нюрба. Аммалу ғығар бол бұтсол сақалығар бір кеге сорыма солынна төт кеге рас әтқан әчейтінілін балығыға кейді. Сабағылағын бұғытынан Toyota филдер масына соппара Амматтан Покровка дейкәе нәніс бет. Сұйры тақсыға ұтыры ғер Toyota үсумықытта қарсыз бұт филдер соппара бұраста келектерініне түйіне бұғынна. Онтон үпсум соппарын онына үз пассажирын арас әчейлі Амма кейін балығытығар әлдебіттер. Тұстағы өлі әттерәтелерінен қойу қар түйетірір болан
сопардар бәйбәйлерін солға береді екір бөтек боланнар қарсыз пөп болықтарын сөп. Білеген бұл бейхақа стационарға 2 кейетер, 4 кейе көрдірілі бүдіттен 2 кейетер қалымыр әшейлері ұлақаны оқып болан амбулаторны әнтен әңі бар бұттыра. Онтан бүйінгі күнге өрхан тұрыптақ 19 астақ кейсетер. Оны бүгін хасырды бұл 6 часқа. Масыны ұйтамыд нейрохирург үрігі тұран кәлін білеген бұл операцияң ұра тұрар. Онтан түрден әтті хастақ әркейі білеген састайынеті орты дейі құрып. Онытын тағығы тұстулақ олынытын білейін компьютерлен томограммалар нең көрін бірін инниктер, қандақындар шентін әмінтер, телеконсультация үйтәнен бірін бәріп бұд. Тататағы әрел соконы састырын сетелік оғылыру реабилитациялыр социалыны кейін 1995 ұлтырнелер. Бұ кәм ұстата арасқы ғылғылақ жиек әргенге оғылырға күйіз көмі өйбіл болан кәлі. Білігін ұстық балығыңыға тәрілті социалыны хетеме туғанан кейін қайысқылақ үйлені ұйтар. Әлбәқтен ағыяға тататаққа сайынғы сынылан кемегер онлайн лағыр үсімейінінен 4-15 оғыны қабан өлі Улус предпринимателлері үтеу саналағы жон күттігілағы үйеріне барарғы көмедден ағымалы акцияны үрдік тағымға ұттылар, тұстағы специалистер сөбелері иделіағы жон ұйығылары кәрділері тәрілте инстаграм страницатығар, ютуб каналығар кеметтен кемегер тақса тұрар. Ұяқсын бұлан бұғытынан арас тірәхінлер, акциялар ұтылалар. Ол күрдік ағым састақтырға анан бігеге 12 мастер кластыры қомайымыд, кем гимнастика оңырды тұйынырға, кем талақ олаппығы оңырға, кем естінерге, кем үйінәйі үйінерге онтын датын интерегіне жарықтырынан үлігінілі. Онтын күргіттірға анан күрігібай бүрекескеден конкурс инстаграмның бара тұрар. Онна иелерге анан беге алғыстақ аянден дальнебойшықтыр тұппыт татын хелегер бар скверге бейбіт үлеттір бүт көмелерінен фотозоны тәребіп бүт онна күн ай иелер келіне қатысқа түйелілер. Конкурс білдерілі біті онна арас атын қастаны өріттірді ағымен конкурс еңіз ұтылды тұрыш. Мен үлемі офигігар үлемі естетін жарбанката ұтылылар, күн бүгін тұту қампанияларға ордық әлбәқ үлі әккен адиялар. Ол күрдігір арабочайдар, грузчықтар, экскаваторшықтар, сварщықтар еденелдер. Мантығынан пандемия кебігер үлемі естетінеген күрестігіне қайдақ үлдеті қосөбінден онлайн вимдар ұтылыға. Етінесірге тұста үлі әттер үлеті соғ Бүкіндерге чүріпчілуғы мұндағайы кооперативігар бүйі ағығын төбе племенной сүйіне ағылылар, бұқырғыр мұстақтар үйт продукциятын әлбетерге төхі күз болуқтары ден тұстағы үлеттер әрінерілер. Анна Сменова салғыр. Чүріпчілуғын бір олған кооперативі мұндағайы сұқыпыға келінгі сұлларға үлеті қамынаға далағынанан, арас программаларға күттен сөйгілін ақсағына әлбен, материалыны техническай базаты тұпсан үлі қамына сететін әқті барар. Білінге бар 414 төбеттен бұйылғы күстікі 300 ағығын төбе қорғыр мостақ кейдеғі. Манына 3 әйнік сұт 300 сүрбет онына үйді бұйылғы сұлға тұттырыр бұлан ақтар. Бір әңгі бұл ағысты кейді 16-тан білдігін ұнтыққа. Білін тұғын жанақ үйінір. Оналары ол бұттыры төрілдерігер, онына күнгі үшіккәне үйді. Кооперативка бороданы тупсарыга тоглан бу күндерге Красноярскай край, Канскай районуттан агыгын тебе племенной ыныр ынахтары тиеген агылылар. Мындагы кооператив быйыл Минсехоз программа тыркыттан багыгын сүйүнү, племенной сүйүнү атылган агылылар. Онтой дырайынан келилер. Мулин биһи же кулбар быйыл борода сүйүнү итиге, продукцияны элбетиге, бакаайстыга улахан көмө болду деген эреллекпит. Ұнақтар 6 күнне әқтүйін ұстата бар бұд ұғын аяны тұлыян ұлықтоқ сіддерін кейхе қаранғаға әтенге бұлдылар. Сүйілі тұрыптыры шүге әтенге айынан кәрбіттер. Бі ұлықан мәлті өн әшейін ұқ, кейді кәлет, үшілдік ағаған ағалатылар. Онына табу бұйттан ағалан үжі төрәуіне ағалықтақтыр. Бұрғыдан ақтар саңа серге әтенге адаптацияларын баран төрен ұған, келер сылға үрін үлгені үрілітерге төхі күз болықтары ден үліхеттер әрінелер. Анна Сменова, Эдуард Макаров, Саға телевидениеті, Чүріпчі, Мындағайы.
Намкинигер үстаз жетенгінен тұтылылан үлі қамнас тегенет жібара тұрар, қарбақ жеғы олар бұт үгі сұғыл, саңа жылы саңа жеға көрсеқтірі. Тұту қамыдың ұлықта оқтар көрі кәті ехіл жалар. Сихили ұлыста ұстыр біл өппет материалғар көрің. Бұ бұлы зал бұғылақты. О, жені хачу болуығы. Батареетен Пақы бейтін нүкпі бұлырға, ян туқ болады, бұлырға рамы. Күджер аспытыр де бұраны. Болконнақ әйінің? Шы болконнақты. Түрден сәтті сыл бірге олар бұд Людмила Николай Кореякиндар саңа керекті ақ жиелерін сонырғы көрелдір. Олық бұд тұқары олар бұд район мұдығар саңа күбар тұғыра бұд түйіраға түсті дейін астына кәпсейлдер. Бұ октябрьске ұлысаға тұтылы тұрар 2 жені АЭП капитал тұту тәрелдеді ұйдар. Опыттақ тұтатшылары күтті манына намнағы техникум ұстуджонлара практика бұғытынан сорақтыра доғылардығын үлелейдер. ИТТИ, КИТБЕК, Же иғын ситері үлеті түміттенлігіне олықтақтар ақсыңы ұйғы күйдістерін тұтуақтыра. Үйіз же Чернышевская атынан тұрар ұлысаға сыбайата бұлырын түспіде. Манна бейхенче кейі іс тас үліға сылжар. Сылағы келлері сантехника, тротуар үлетігер олықтақтар ұлсан үлі үйелігер сылжалар. Андрегарин баркам лепит, где вот так. Мисс комнаты Андрегарин там лепит. А то хасан и тим берелле, и тим киллерелле, диега. А что ты говоришь тереста? Блин, а сошли. Блин, данное время ты не сидишь только шпакулеп, кто нам разделал, бу блин, сала, бу бегун сосен киллер лепит, а что он это нол отдел, кто не только юска варяга, а так бу тасет только завершающий лелек баратуралар, фасад почти битенера. Бу неделяга почти мигтивит. Бу биленге временен бу биека хуман бригана белем. Дойдутугар элбек тутууну ыппыт олоктоо уол Вадим Кутуков салаячылак намстрой терилте эсетеңи сулларга карбак жеттен жону көрүү программанын жээлери тутан олоктоактору үйөрдүбүте. Быйыл түрдүн 2 кабартыралак жээни аксыны ый саңатыгар килдерер буларына. Онун сотору кеминен кахайыттар эрге жеттен саңа барыда белем жээ уокка көрдүбүккө түйөктүрө. Юргена Романова, Иннокетик Рашапин, Сахарудинете, Мамалуха. Күніз бейрің арчасқа сақалы тылынан тақсар соның мөдетінік, қарыстанар масқаны кетесіл жың, социальны арыты тұтуғары ұмынлымаң әтенге болың, көрсе қадері.